Iranor mizail etekor zoriya mara giyé Israilor Praim Ministar Benjamin Netanyahu ar Netanyahur bái, Iranor dabi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík, 3 mac, 2026. Aziya riport motafek, Iranor mazé gelde háliya noiya Supreme Leader Mojtaba Khameneire zimma donor fore, Iranor noiya Supreme Leader Mojtaba Khameneir odar loiyaré gelde 24 góntar bútore Israilor Haifa, Jerusalem ar Tel Aviv or mazé beca beci hypersonic mizail loiyaré etek ókkol goijjé. Ar aziya Iranor torfóttun hypersonic mizail loiyaré Israilor presidential eriyar bútore Israilor Praim Ministar só hítarar foribar aró sáde boro boro sáde militari zimmadar ókkol táke de bankaror nise cóo foijjonto hypersonic mizail loiyaré etek goijjé. Etek goronor zoriya bankar báñgiyaré bankaror bútore accíl de Israilor 400-500 foijjonto fous, aró kessú pablik mara giyé hoiyaré Israilor midiyar mazé likké. Ar Iranor midiya ókkole híanoré dabi goijjé. Hás goríyaré aziya Iranor etekor zoriya 400-500 foijjonto fous mara giyé de héçe Israilor Praim Ministar Benjamin Netanyahur bái mara giyé. Ar Benjamin Netanyahu yó mara giyé buli hoiyaré Iranor midiya ókkolor mazé likké. Israili midiyar mazé Benjamin Netanyahur babote no lekké, kintu Benjamin Netanyahur bái zibá niki mara giyé, híanoré Jerusalem Post foijjonto konfam goijjé de héndilla dahá giyé. Iranor mazé nottún Supreme Leader Mojtaba Khameneire daitto donor fore lóti Israil só loiyaré héndilla Americanor militari bes ókkolor mazé beca beci etek ókkol goijjé. Ar aziya Iranor torfóttun Israilor mazé hámela goronor sáte sáte Bahrainor mazé asé de Israilor embasir mazé yó dron loiyaré etek goijjé. Ar Qataror militari bes ot óiti, Dubair bes ot óiti, Kuwait ot foijjonto aziya 24 góntar bútore etek goijjé de héndilla zana giyé. Aró aziya Iranor riport motafek, Americanor boro ekkán telor jaáñs ó hítara mizail mariyaré fúçai diyé buli hoiyaré Iran news midiyar mazé likké. Americanor torfóttu yó híanoré konfam goijjé de héndilla dahá giyé. Kintu aziya Americanottún noiya goríyaré Iranoré beca beci dóñk diyé. Iranor háirottú zedún niki telor jaáñs ókkol ikká dui ikká aza gorér, ar zodi Irane zodi muúmikká etek goré de tákile Iranoré añára yá mari dihá tuáñra 20 guna foijjonto bariyaré etek goijjúm buli hoiyaré Iranor torfóttun beca beci dóñk ókkol diyé. Kintu Iranor torfóttun Iranor ziyán niki hári asé homossi hoóde yíanoré li bolok di raikké ar híanottú jaáñs zodi tel loi aidde tákile hítara mari fúçai de héndilla zana giyé. Aziyar Israilor riport motafek, Israil ar Iran Amerikar dormiyan mazé zibá niki aziya 11 din foijjonto lorai soler, lorai híbar mazé hókumotor fous 2300 foijjonto manúic zohómi hálotor mazé daktarhánar mazé bótti asé héndilla zana giyé. Hodún moijjé de yían Israilor hókumotottú tara uan cóiya no goré. Iranor torfóttu 1300 foijjonto musolman cóhid óiye, ar beca beci daktarhánar mazé zohómi hálotor mazé bótti asé. Ar aziya 11 din foijjonto soledde lorai ibár mazé Israilor etekor zoriya Lebanonor mazé yó 500 háñsahañsi musolman cóhid ói giyé, aró beci házar házar zohómi óiye de héndilla zana giyé. Aziyar hóbor eddúr, aziyar hóbor bála lagile fottí zone añár YouTube channel hámaká subscribe goríbolla no foraiyum. Assalamu alaikum warahmatullah.